Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tipemphere. Lilemekezeke ndi dzina lanu Ambuye. Kamba mmawa uno ine mtumiki wanu ndikuyamba kupereka phunziro limene muchithandizo chochoka kumwamba ndikusowani Mzimu Woyera kuti mundithandize chifukwa cha gawo la kukakala kapena kuzama kwa chimene ndikufuna kuphunzitsa. Ndikusoweka Mzimu wanu kuti andithandize. Mu dzina la Yesu Khristu ndayima pamaso panu. Mzimu Woyera andithandize kutambasula zimene ndingakwanitse, koma mogwirizana ndi chidziwiso chotengera anthu ku ufumu wa Mulungu. Mundithandize. Amen. Mpingo wa Mulungu, ndili ndi phunziro limene ndikuliyamba lalitali kwambiri, koma limene lili ndi mutu wakuti football kapena kuti mpira. Gawo la kuphunzira kumene tikhale tikuphunzira ndizichita zigawo mpaka pamene ndizamalizirepo, ndipo mkati mwa kuphunzira kwathuku ndizitsata zigawo. Choyambirira ndiyamba nkufuna kukudziwisani polekezera pa yankho limene ndidalekeza atafunsa m'bale wina za giraundi la mpira, ndipo ndidafotokoza za mbendera, ndidafotokoza za center circle, ndidafotokoza za penalty spot ngati ndidayitchula, ndidafotokozanso za ukonde ngati mungakumbukire, ndipo ngati zimene ndikunenazi ndidatchulamo. Ngati muli chimodzi chimene sindachitambasule pa giraundi la mpira ndipo ndachitchula, mundikumbutsa abale. Koma ndimati mosataya nthawi chifukwa cha kuchuluka kwa phunziroli, ndizichita mothawa modula, sindifotokoza mozama momatalikitsa chifukwa chakuti phunziroli ndilalitali kwambiri. Mundilole ndisadayambire kumene ndikufuna tiyambeko. Tiyambire yoyamba kaye kufotokozera za yankho ndidanena kuti tikumanenso kuti timve za red card komanso yellow card. Ndi dziko giraundi lonse malingana ndi kuyang'ana kwa chipembedzo cha Satana pa masewera ampira amene maziko ake amasewera ampira amachokera ku planeti yotchedwa Jupiter, kumene kukutuluka mulungu otchedwa Juventus amene adazapanganso timu yotchedwa Juventus. Mpingo wa Mulungu, kuchokera ku planeti imeneyi ndi kumene kudatuluka mpira kubwera ku dziko lapansi, kudzayamba ngati chipani, ngati kagulu, ngati organization, ngati chochitika chimene mdierekezi adachiyikira maziko ozama kwambiri kutsogolo kwa nthawi kuti chidzakhala chipangizo chimene chidzakhalenso mpingo ku dziko lapansi kapena kuti chipembedzo ku dziko lapansi. Mpira poupanga adawupanga mu design ya giraundi la makona anayi, poyiyekezeranso ngati dziko palokha mu design yolipangiranso dziko mkatikati mwa giraundimo, chimene chichatima chiona cha laundi pakatikati pa dziko la giraundi la mpira, chimene timachitcha kuti center circle. Ndipo center circle yonse tikayiona timayionanso ndi dontho lapoyambira mpira limene ku chipembedzo cha Satana amalitcha kuti the whole scene eye, diso limene likuyang'ana ku dziko lonse lapansi.
ana Mulungu. Nkufotokoza kwanga ndidafotokozerako za zipangizo zimene zimakhala mu dzikolo lofanana ndi giraundi, komanso mu dzikolo lokhala ngati laundi poyerekezera ndi center circle mmene muli diso limene limaona paliponse, pamene giraundilo m'makonamu tinaona kuti amayikamo mbendera zimene ni ngodya zinayi za chipembedzo cha Satana, zimenenso zimalimbana ndi chikhalidwe cha umulungu, osayiwala kuti tili ndi angelo amenenso amagwira mphepo zinayi za dziko kuti zisawombe, ndipo ma opposer awo ndi amene amayimiridwa ndi ma flag folo ambali mwa giraundi la mpira, izi kolingana ndi chipembedzo cha Satana. Mu giraundili mumakhala malamulo amene amachitika mukamasewera mpira. Malamulo a mpira kolingana ndi ndondomeko za chipembedzo cha Satana ndi ochotsera nambala ya 12 mu ufumu wa mdierekezi imamuonekera pafupifupi ngati mmene alili mafuko 12, ophunzira 12, komanso akuluakulu 24 akumpando wa chifumu. Ndi nambala zimene mdierekezi zimankhula m'maganizo, ndipo adayesa kuziyikira ma counterfeit ndi anayika 11 yochotsako mmodzi ngati kuchipanga kuti chinthu icho chikhale chosakwana. Anatiyikira anthu 11 kuti apange system yakaseweredwe ka mpira. Pambuyo pa system imeneyi ya anthu 11 olowa mkati adayikamo azibusa, ma black label pastor amene timawatcha kuti ma referee, amene kuchokera nthawi imene mpira wakhala ku dziko lapansi, mu meeting yoyambirira imene idachitika ndi anthu otumikira Satana ku dziko lapansi amene timawatcha kuti ma Jesuit, adagwirizana kuti Satana adzioneka potenga kala ya Satana mdierekeziyo yomwe inali black and white nkhosi. Ndipo kuchokera nthawi yonseyi takhala tikuiona uniform ya chipembedzo cha Satana ikuonekera mu ground, makamaka kwa osewera ndi kuyimbira mpira makamaka. Koma anthu amenewa amapasa zinthu zimene zimakhala kuti zikuchita control mpira. Ndiye kuli malamulo amene amayendetsera mpira, andondomeko zimene zili zoletsedwa poyerekezera kuti mpirawo uli ngati boma limene likuyenda, limene pali zovomerezeka kuchita ndiye pali zimene zili zosavomerezeka kuzichita. Kotero mu malamulowa marefari amaoneka akupatsidwa makadi awiri, yomwe ndi red card komanso yellow card. Ndiye ine ndiyambe ndi red card. Red poyamba ndi mbendera za chipembedzo cha Satana zimene ndi uniform imene ndi chizindikiro cha kuopsa, chizindikiro cha magazi okhesedwa ku dziko lapansi kupyolera mu mbendera yake, imene ndi mbendera kapena kuti ndi mfundo yoyambirira ya chipembedzo cha Satana imene imasogozedwa ndi utoto ofira kuyimira magazi, amene njoka yomwe ndi Satana mdierekezi wakhala akumwa ku dziko lonse lapansi, kumwazi wa anthu oyera mtima angakhale osayera mtima, koma kumene kudapita munthu. Chinjoka chofira cha saini yake ya chizindikiro cha kala ya red. Ndiye mu mpira adayikamo red card imene ife timayidziwa kuti ndi red card, koma eni yake achipembedzo cha Satana red card iyi
amayitcha kuti satanic red demon card, amayikako satanic red demon card. Ndi anachosa mawu akuti satanic komanso demon ndikungotisira mawu akuti red card. Koma red card ameneyo mukamamphunzira mkalasi ya chipembedzo cha Satana amayikapo masikisi atatu ndi mawu amodzi koma ogawikanso patatu. Pamusi amayika miss ndikuyika 6, pakati amayika next ndikuyika 6, kumapeto amayika match ndikuyikaponso 6, imene imatanthauza kuti mukawerenga mawu onsewo amamveka kuti miss next match. Now imeneyi ndi imene imatchedwa kuti red card, kutanthauza kuti amene waonetsedwa chimenechi imisa masewera enawo sakapezeka. Pamene papokha ndingatengepo nthawi kupafotokozera kuti kuchipembedzo cha Satana amatiuza za first match ndi second match. First match kapena kuti masewera woyamba ndi dziko lapansi limene mukuliona lino, limene Satana ndiyerekezi amayimamo ngati mulungu wa nthawi yapansi pano. Akamaliona dziko lonseli Satana amanena kuti tikuchitayi it's a first match, masewera athu oyamba tikusewerera ku dziko lapansi, koma masewera achiwiri a munthu olengedwa ku dziko lapansi azaseweredwera kumwamba kapena akadzatsika Yerusalemu watsopano, mmene ufumu wa Mulungu ukalamulira kosatha. Amenewa opembeza Satana akunena kuti ufumu umenewo ndi umene kudzakakhale next match. Ndiye popeza tili ni match awiri, tili ni mipira iwiri, tili ni masewera awiri, masewera woyamba akuchitika ku dziko lino lapansi, pakufunika kuti pamapeto pa masewera amenewa munthu akathawawa akasewerenso masewera enawa. Chikonzero cha Satana ndiyerekezi chinayika ndondomeko za masewera osiyanasiyana ku dziko lapansi kuphatikizapo mpira, ndicho linga choti azipezere mamembala amene akajoyina nkusewera nawo masewera woyamba, amenewa asazasewere nawo masewera achiwiri. Mwanjira ina, chifukwa masewera achiwiri next match idzakhala oyang'anira angelo, Mulungu ngati mfumu, Yesu Khristu ngati mfumu ya mumzindamo, pamodzi ndi angelo ache, kunena za Yerusalemu watsopano, dziko limene anthu tikakhalako. Satana malingana imene amatiphunzitsira amatiuza kuti imeneyo lipenga likadzalira ndi imene idzakhala second match kapena kuti next match. Now match imeneyo malifali a mumzinda umenewu sazakhala ake a Satana. Mwini wake match commissioner wa game imeneyi sazakhala Satana ndiyerekezi. Ifeyo achipembedzo cha Satana ankatiuza choncho nthawi imeneyo, kuphatikizapo ine Satana ankanena choncho nthawi imeneyo, tilibe ulamuliro mu masewera achiwiri next match. Now tikaitenga uniform yofira musanabwere ku red card ku chipembedzo cha Satana, mukapeza kuti gaoni za red ndi zimene zimatsogolera kwambiri ngati uniform ya chipembedzo cha Satanic. Uniform iyi chovalachi mkanjowu paokha imakhala kuti iweyo ukajoyina chipembedzo cha Satana amakupasa red card, imene si kadi ngati timayiona kumpira ija, koma imayimira ngati kadi koma mu fomu ya chovala. Miss next match kapena tinene kuti radio amachita signify to miss next match. Mpira ukubwerawo, masewera akubwerawo achiwiriwo, inuyo simudzakhalamo.
kotero kuti red color kuchipembedzo cha Satana ili ndi meaning yaikulu kwambiri komanso yochititsa mantha kuti tiyambe kuifotokoza in a calculated statement. Ili ndizi yango zichitochito zochititsa mantha kwambiri chifukwa red is a language of Satana. Kapena tikanena kuti mu satanic language mukatenga red ndi kumuyika yapo amakupasani statement yakuti mukhoza kupanga kabuku kofotokozera zochitika za red mwina kama samba pafupi 67 uku ndi uku mukufotokozera ndondomeko ndandanda wa zochitika zotanthauza pa red. Now mukamajoyina chipembedzo cha Satana mumakhala kuti inuyo mukupasidwa chovala cha red ngati umboni kuti inuyo simudzakhala nawo pa masewera enawo. Ukangojoyina satanic umakhala kuti ukupasidwa uniform yoyamba imene mumavekedwa, it's a red card. Koma monga ndanena kuti mukamajoyina chipembezocho samakuonesani kadi mumayiona mu mpira ija, koma chovalacho chimatanthauza red card, to miss next match, you will miss next match. Ndi chifukwa chakuti inuyo mukudziwa kale kuti masewera enawo simudzapanga nawo, ineyo ndikupasirani tuni zofunika zonse za masewera oyamba. Pamenepo amakhala akukulonjeza kutchuka, kumveka, kulemera, kudziwika, kukula muzonse ndi mphamvu za kumidima za chipembedzo cha dziko lapansi cha Satana ndiyelekezi. Amakhala Satanayo akukulowetsa mu ulemerero wake chifukwa iweyo wasayinira to miss next match, wavomera kuti masewera enawo sindidzakhalapo, ineyo sindidzafita konso, ineyo sindidzalowa. Choncho ngatiso chenjezo pa chinthu chomwechi amene muli ndi chilakolako chofuna kujoyina satanic worship, mudziwiretu kuti ngati inuyo mukujoyina chipembedzo cha Satana amakakupasani zinthu ziwiri zitatu kapena zinayi zimene zimakayimira red card, chovala ngati mkanjo number 1 akakupasa umenewo ndiye kuti ukulowa mu masewera oyamba, koma achiwiri suzasewera nawo. Ndiye akamanena kuti red card imatanthauza to miss next match. Ambiri amene amajoyina chipembedzo cha Satanacho samazindikira motheratu kuti azachita miss next match mpaka level ya kukhalitsa ku chipembedzo cha Satana iyambe kukwera up to 21 kumapita ku 29 degree. Pamene mukufika 33 mumakhala mutadziwiratu kuti I'm a full member of the first match but I will miss next match. Choncho ngati mumaona kudyerera kwambiri ku chipembedzo cha Satana amakhala kuti akuwuzira mtuni kuti malipiro allowance ya inu mukuitengeratu mu game yoyambayi chifukwa zodyerera za next match inu simuzakhalamo. Red pa yokha ku chipembedzo cha Satana imatanthauza miss next match. Angakupaseni mwinjiro pamene mukujoyina sataniki, angakupaseni red lini zofira kaya zikhala za golide koma zimakhala ndi kadontho kofira, akhoza kukupasani necklace, angathe kukugawirani mapanti, ata kukugawirani mavesti, koma mavestiwo ndizovalazo zimene mugawiridwe zimakhala kuti zikubwera pa ndandanda wa chinthu chimodzi chotchedwa red card, to miss next match, you will miss next match. Next match imene amanena
ndi paradizo wa mulungu wakumwambamwamba. Chifukwa Satana amadziwa bwino mulungu kuti ndi amene adamulenga, amadziwa bwino chikonzero chimene mulungu adakonzera ana ache, amadziwa bwino structure yonse ya mmene kumwamba kulili ndi chikonzero chimene mulungu adachita popereka mwana wake Yesu kuti ndikupita kukakukonzerani malo. Amadziwa bwino. Ndiye kalikiliki ndi ntchito yayikulu kwambiri imene amachita ndi kuchulutsa chiwerengero chimene mulungu adachikonzera malo, kuti m'masewera achiwiri amenewa a Yerusalemu atsopanowo vanthu azachite miss heaven. To miss next match ndi chimozimozi kuti you will miss heaven. Red card imatanthauza you will miss heaven. Ana mulungu. Chizindikiro chachitatu kapena chachinayi chofanana ndi red card ya mgiraundi mukamabwera ku chipembedzo cha Satana ndi chimene amadza kupasani zinthu zokumwa koma zokhala ndi makaka ofira. Zimene tikamamwa amakhala kuti ndi magaziwo enieniwo m'maudindo okwera, koma anaongolowa kumene amatha kuwapasa majuisi koma in a form of red, in a red color. Kutanthauza kuti mmene ukumwa it's a red card, you will miss next match, you will miss heaven. Imeneyo ndiye ndondomeko machitachita a red card malingana ndi chipembedzo cha Satana. Koma mukamaphunzira zonsezi mawu pamwambapa amakuyikirani kuti satanic red demon card. Now ichi chimveke. Now chimene chimangopitabe mozama pa red card imeneyi ndikuti mukalowa mkalasi yokuphunzira zimene Satana adayikiza kumpira, akayika mawu akuti miss next match, amayika 6 pa miss, next 6 pa match 6. Ndikuti amakupasani 666. Mwenjira iyi amakuuzani kuti mukaona red card ndikuti akukupasani chizindikiro chidindo cha red card, mwalandira 66 red card. Now mukalowa pa giraundi referee anapasidwa lamulo la red card ndi lamphamvu kwambiri kusiyana ndi malamulo ena onse awiziro kukamwa pye free kick pye penalty pye, koma red card muzaonesese akamapereka red card dzanja amauzidwa kuongola kupititsa mwamba, ndipo mfundo ya padzanja iyi ndi kuyipindayi amauzidwa kuti padziongoka pamene pangati pesi ngati sungwi njo ndiye iyang'ane mwamba. Mind you, be careful. Pamene akukweza red card mudzaona kuti samaitere ku nkhope kwawo mpasayi, koma amaikweza kuti the whole stadium 972 capacity, 326,000 capacity, kaya mwaudzadza mu Wembley Stadium nonse muli mmenemo 266,000 capacity. Tamverani, amati gulu lonse likaona red card idziwe kuti the whole entire stadium you will miss next match. Komanso at the same time you are anointed to 666. You will miss next match. Kodi unakangoonera waiona red card, you will miss next match chifukwa unali nawo pa masewera woyamba, munalowa nawo pa masewera woyamba. Mene ndikungonyamuka ine ndikukalowa nawo muholo yokaonera mpira, mene ndikungonyamuka ine ndikukalowa nawo mu stadium ndiye kuti ndachita nawo participate pa first match, therefore I will miss next match. The red card imafulashidwa masewera awo kapena enawa. That's why mumpira sada sanke black card koma anasankha red card chifukwa radio is a sign of missing heaven, miss next match. Oponya kumwamba informu yawo
ukaidi wake mukamagwira kuchipembedzo cha Satana amakuvekani uniform ya red. Ana Mulungu ndiye kuti red card ili ndi chinthu chimene ana Mulungu ndimafuna kuti mmawa uno tonse pamodzi tiyambe kumvesesa za chinthu chimenechi. Ulendo wangawu ndikupita kufotokozera za mpira ku dziko lapansi mothandizana ndi abale ena amene anatumiza zithunzi za malogo amatimu amene adatengako Champions League. Tibwera kumeneku nkumene ndikulowera ndilonjeze pano kunena kuti sitimatsutsana nawo amene akuthandiza ufumu wa Mulungu, koma timalumikizana ndi kuyendera limodzi kwa amene akuchenjeza, amene akudziwa bwino kuti mpira ndi woyipa motere malinga kuti mwina adakhalapo ku sataniki kapena sadakhaleko koma ali ndi chithunzi nama kufotokozerani. Ine sindikutsutsana nawo koma kuvomerezana nawo. Amayi ndi abambo, red card imatanthauza to miss next match. Tamverani, mukapita ku gawo 2 la kalasi yophunzira za mpira atakuonesani 666 kuti kupyolera mu red card kumakhala kuti anthu nonse adziko lonse amene mwayiona red card amakhala akukupangani anoint to accept mfundo ndi ndondomeko za New World Order kuti mwayilandira 666. Mumve pano, ikaonesedwa red card imakhala kuti yaonesedwa ku anthu ku dziko lonse lapansi okonda mpira pafupi 6 biliyoni a dziko lapansi pa nthawi imene tikukhala ino amakhala kuti apasidwa red card. Chikuchitika nchani pamenepo? The anoint of the devil, kudzodza kwa Satana mdierekezi kumafalikira msanga kukapanga acceptance, kukalandira chikhalidwe cha mu New World Order chomvera ndondomeko za mayendesedwe a dziko la Satanali ndi kugonjera mfundo za Satana kuchokera mu red card. Popeza ichi chadachiyikiza kumpira chifukwa ndi chipembedzo chimene chili ndi anthu ambiri amene amachionera popita ku giraundi, pokhala m'nyumba zawo, kupita ku maholo ndi malo ena onse amene amakaonera. Pamenepa sitikunena za matimu okwera, pamenepa sitikunena za matimu otsika, koma tikunena mpira. Kodi ndi chokulunga? Kodi ndi waudzu? Kodi mpira ungwa nthochi? Kodi njama pulasitiki amajumbo okhuzana ndi shuga? Muli monse mmene mungachitire. Kodi ndi mita? Kodi ndi adidasi? Kodi ndi limbu kumpirawo? Kodi ngochikopa chanji? Kodi aupanganda Nike? Kodi ni mpira wa mwaluso lililonse limene mungalifotokozere, koma pano ndikunena za mpira ku dziko lapansi. Sindikuyang'ana wa America, siku Europe. Iyi tikunena pano tikukambirana nkhani mchigawo choyamba, sindikunena za Premier League. Ayi mpingo wa Mulungu. Pamene pa sindikunena za ligi za Spain, La Liga. Ayi sitikunena Serie A. Ayi mpingo wa Mulungu. Koma tikunena mpira as a whole ku dziko lonse lapansi. Mpingo wa Mulungu anaupasa red card as a sign of miss next match, komanso ndi acceptance, the spirit of accepting, mzimu wolandira ndondomeko za kukhazikika kwa dziko lapansi mu New World Order. Ndiye nonse amene mumakaonera achaineka sataniki wotu amakutengani kuti mwalandira 666 chifukwa miss imatanthauza 6, next amaikapo 6, match amaikapo 6.
Number 2, amatsika ndikukuyikirani hello admit 1. Anyamata mapita ku skulu mundimva bwino pamenepo. Amanena kuti hello admit 1. Ndi mawu akuti hello amayikapo 6. Komanso admit amayikapo 6. 1 amayikapo 6. So akatero ndi amakuyikira ni mutu pamwambapo, amanena kuti red card, a ticket to hell. A ticket to hell. Kapena kuti chikonzero cha Satana ndierekezi kukukupatsani inuyo kuthekera kokhala ndi mwayi okakhala ku hell. Red card. Mpingo wa Mulungu ndanena kale kuti red card imatanthauza you miss heaven, you miss next match. Choncho ndimafuna kuti inu ndine tisatayike pakumvesesa chimene ndikuyesa kuchifotokozachi. Miss next match ndiye red card imene. Mpingo wa Mulungu ndidule kusiyako zinthu zitatu zimene zimabwerabe mukamaphunzira nkhani ya red card. Komano ndibwere ku yellow card. Yellow card imeneyinso eni yakewo akamaitulutsa amanena kuti it's a satanic yellow card. Ndi chani yellow card? Yellow card ndi membership card. Mwanjira ina akakupasani mawu akuti yellow card, pamutu pake mmene tinkaphunzirira ku kalasi za satanic amatikira kuti it's a fake happiness in earth. Yellow card means fake happiness. Mukachiona chikuthamanga ngiramundi muja yellow card imafuna ikuoneseni kuti eni yakewo ikati ngwe wathyola mutu mese waponda nzache ndi akayifwa mvula mmwamba yellow wa eni yakewo amakhala akudziwa kuti pamenepo akukuuzani kuti muli mu fake happiness. Yellow card means fake happiness in earth. Chisangalalo chabodza chakudziko lapansi chimayimiridwa ndi yellow card. Amapitilira kufotokoza, inenso ndipitilire kufotokoza kunena kuti yellow card ndi imene Satana adasankha kulikonse kumene mumakayiona yellow card imatanthauza unzika wa munthu. Ngakhale mafomu azaunzika ndi kwina konse kumene kumachitika ndondomeko za unzika, kala ya yellow ndi imene imatsogolera ndondomekoyo. N'chifukwa chake ku Africa kuno tili ndi maiko amene maboma awo anakhazikisa imene imatchedwa kuti yellow card ku Africa kuno. Yellow card imeneyi ndi imene imakachita equivalent ku green card imene imaperekedwa maiko ngati ku America ndi maiko ena. Choncho yellow imayimira unzika koma chimwemwe cha dziko lapansi koma chakanthawi kochepa chimene chimatchedwa kuti fake happiness. Kotero yellow card ngiraundi ya mpira imakutanthauzira ni kuti mwalo wanu muli muchisangalalo koma cha fake happiness. Chifukwa chani? Kumene kuli mtendere wokhalitsa tikaupeza mu next match, masewera enawo ndamene akakhala ovuta kwambiri chifukwa game imeneyo yachiwiri ndi imene ikukathera mu mpanda wakumwamba. Imeneyi ndi imene kukakhala final kulandira mphoto watu amene azachite miss masewera amene osakaseveranso aponya eternity, aponya umuyaya. Ana Mulungu,
koma ngati muli pa mpira red card imakhala ikulankhula amene aja ndi malanguage ndi zinenero. Red ndi language, yellow card ndi language. Red card it's a language, satanic language. Yellow card it's a satanic language. Ndiye yellow card imatanthauza fake happiness, chimwemwe koma chakanthawi kochepa. Ana Mulungu mundilole kuti ndime number 1 ya kufotokozera kwanga pamayankho a kadi yellow ndi red card ndikulekezereni kaye pamenepa. Ambuye akuthandizeni nonse amene mumakonda mpira ndipo mumautsatira musakudziwa chimene amalankhula achayina cha ampira. Ana Mulungu tiyeni tiyambe kuphunzira mozama zinsinsi za Satana zimene anazibisa ku dziko lapansi, ndipo chobisa ichi anachibisa kumpira. Kotero popeza mumpira mumasungika chinthu china choopsa kwambiri mu mpiramo. Lero ndimanena kuti tiliyambe phunziro limeneli ndi kuyamba kuunikirana zina mwazopezeka. Ndiye kuti chinthu chachiwiri chimene ndiumaliza nacho ndi yellow card, imene tapeza kuti yellow card iyi imatanthauza kuti fake happiness, pamene red card tapeza kuti imatanthauza miss next match kapena hero admit 666. Nkhani yosausa pakati pa mpingo wa Mulungu mu pitch ya mpira imeneyi eni yakewa makadi onsewa amawatcha kuti the ironic card kapena kuti ironic cards, zisulo, malamulo oopsa, makadi oopsa, mfundo zochitisa mantha mu mpira zimaberekeka mu makadi awiri. Koma pomaliza mpingo wa Mulungu sindikuona kuti ndichisiye chimenechi. Ayi, at the same time makadi awiri amenewa amakhala akukupasaniza mulungu wa mamuna ndi mulungu wa mkazi. Mpingo wa Mulungu pamene timazama kupita pansi pophunzira za red and yellow card, amationeseranso za milungu iwiri, mulungu wa mamuna god fertility ndi amationesera mulungu wa mkazi. Chifukwa cha ichi ndiye kuti pamene mukuona yellow ikutuluka ndiye takhala kukuonesani mulungu wa mkazi amene amabereka, amene amanena kuti kupyolera mu mpira ukuyamba kuchokera ku planet ya Jupiter kalekalero, kumene tiphunzire mu maphunziro akubwerawa kuti kumene kunkaoneka chithunzi cha World Cup, chithunzi cha chikho chinamba kuoneka mu chithunzi cha anthu opembeza Satana, chinaoneka chidesign chimene zithunzi zake lero zimapezeka pa intaneti, koma poyamba zinkangopezeka ku LCD kokha. Ndizitumiza na Mulungu kuti muone kuti kodi chikho chidayamba kuti, ndipo zithunzi ndizitumizezo eni yakewa amanena kuti kumeneko ndi ku Jupiter, planet ya Jupiter, kumene kukuchoka Juventus. Kodi mpira ndi chinthu choyenera kwa ana Mulungu malinga ndi history ndi ndondomeko ndi kufotokoza panozi? Zayamba ukayikisa kuti mwana wa Mulungu akufunika apezeke nawo mu chinthu chimenechi. Tionane phunziro linalo. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Pamene tikukumananso mchigawo chachiwiri cha phunziro la mutu wakuti football kapena kuti mpira ku dziko lapansi, ndimafuna kuti chigawo chimenechi chiyambe kuthandizira kuyankha funso la m'bale amene anafunsa nkhani ya malogo a mpira amene m'bale
kuti William mukuti m'bale ndani uyu m'bale Innocent anatumiza nafotokozera kugulu kuti matimu awa ndi amene adatengapo Champions League, ndipo anali ndi zofotokozera zimene sindingakwanise kuzibwerezanso, koma ndikhulupirira tonse tinamva malinga ndi mmene m'bale anafotokozera zoona. Pofotokozera pake adalekezera ngati panjirapa pabwera pa zifukwa zakuti iye anangotengapo gawo la matimu amene adatengapo Champions League ndi kufotokozerapo zina mwa zimene zimachitika timu ikatenga Champions League kuti imakhala kuti ikulowa mbungwe lanji. Ine ndimafuna tsopano ndiyambe kuyankha mafunso okhuzana ndi chomwechi amene anthu akhala kufunsanso kuchokera pa zimene m'bale anafotokoza, zomwe nati ayi tamfunseni kaye m'baleyo mwina ali chidziwiso china, komabe tonse tikulalikira chinthu chofanana. Inenso ndikhoza kuyankha mogwirizana ndi m'baleyi mosatsutsana, koma kupanga chinthu chimodzi chimene cholinga chake kwenikweni ndi kutembenuza mitima ya anthu ku zinthu zimene zikudziwikiratu kuti Satana ali mkati mwakemo. Ndibwereze mwa Mulungu amati amene satsutsana nafe amavomerezana nafe. Kotero kuti m'bale Innocent popereka ichichi kwa ine sindikuntenga ngati akutsutsana ndi chilichonse, koma akupitiriza kuchenjeza mpingo wa Mulungu. Wina aliyense amene angapite ndi kukhala ndi chenjezo, ineto ameneyo adzakhala bwenzi langa, ndipo tidzayenda limodzi mukuchenjeza, chifukwa cholinga chathu ndi kuwulula zimene zikufunika kuti ziwululidwe. Ana Mulungu ndikupereka yankho la chimene ndikufuna kuyankhachi, ndimafuna ndiwonjezere mawu akuti palitu zinthu zambirimbiri zimene muzaka zimene ndakhala ndili ku Sataniki ndinaziphunzira, zimene zikufunika kuti ndiziwulule ku dziko lapansi, koma ndiganiza kuti mwina zina ndizazilephera, mwina zina kuziwala kumene kumazikumbukira patali. Mulungu atakhala kuti watuma ena akatithandizire kukumbutsa madera ena, Mulungu ndiwokutha. Tiyeni tiyende limodzi ndi kumvera machenjezo okhawo amene angatichotse kuchokera kwa atumiki ena, amene angatichotse kuzakumva ndi zochita za Satana ndiyerekezi, ndi kutipititsa ku chifuniro cha Mulungu. Tichitire limodzi. Ana Mulungu, ndili pa mfundo imeneyi ndikubwera ndi mutu wa phunziro lachiwiri, ndayikapo mawu akuti logo, chifukwa m'baleyi wangofotokozera matimu amene analowa Champions League, koma powatumizira matimu amene adatengapo zikho za Champions League watumiza malogo amene ndi maona achaini yake, ndi zisonyezo zizindikiro za matimu amene anatenga Champions League. Ndikudziwa kuti malo ndiochepa, nthawi ndiochepa imene ingatithandizire kuti tilongosole tsatane, ndipo mwina kufikira muyezo wakuti zinthu zina zimene zayikizidwa mu malogo amene m'baleyi watumiza, komanso malogo amatimu onse ku dziko lapansi angaonedwe ndi kusanthulidwa. Ndikudziwa kuti kusanthula imodzimodzi ndikhoza kutenga mwina chaka chathunthu kuti ndiyambe kuphunzitsa tanthauzo la logo payokha imene imapezeka pa timu za mpira, koma mwakuthekera ndiziyesa kuomba mkota pamodzi kapena ziwiri zitatu nkuzitambasulako. Kotero tikafika pa mfundo ya logo, kuti tikamvese bwino za zithunzi, zibangiri, mastika amene amakhala pa mayunifomu amatimu ampira amene atumizidwa apa. Ineyo sindilankhula za matimu amu Champions League okha, koma matimu onse kufikira mpaka na mini mwaiziwa iyi. Matimu onse pamene pandikunena mpira wonse
sindiulekako kanthu mpaka nakufika pansi penipeni, kaya kuli Nsalu Rangers, kaya kuli Ngona Stars, ndi unena mpira kuchoka kumwamba mpaka kukafika kukatimu kakang'ono kamene kali mtimu mwanu mdziko mwanu. Ndiye kuti pamenepa tiphatikizapo mpaka maule ali momwemo, tiphatikizamo manoma tapeza umo, Silver Strikers tipeza mmenemo, Polisi tipeza mmenemo, Barracks tipeza mmenemo. Matimu onse ayikidwa pamodzi kuti tikadziwe tanthauzo la matimuwa, zolinga zake ndi chiyambi chake kuti chidayamba bwanji, mmene ankati Bata Bullets. Tidafunika kudziwa kuti kodi Bata nchani, tikapeza kuti ndi kampani ndithu ya nyamata ina kuchoka mdziko la Zimbabwe, koma Bullets. Kodi Bullets ameneyo mumamsiyanisa bwanji ndi Bullets wa chipolopolo ndi Bullets wa mpira? Kodi bullet kapena Bullets? Ana Mulungu, tikhala tikuyang'ana mmenemo. The Mighty Wanderers, the Mighty Wanderers tipeza mmenemo. Oyambako mena nkayitcha kuti Limbe Leaf Wanderers, ndi akhala akuyenda ndi mawu akuti Wanderers, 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 Wanderers. Mukapeza kuti atakungochotsa ka sponsor kumwambako, koma Wanderers mukampeza. Nawonso awa angachose zinazo kumwambako, koma Bullets mukampeza. Umwini wa zinthu zimenezi ndi umene tikhalire pakalasi usanthula. Pali ntchito yayikulu kwambiri yakuti ana Mulungu tiphunzisane ndi kudziwisana ku dziko lapansi kuti kodi zinthu zimene timalondola zimalondoleka monga mmene tikuzionera. Mukabwera ku Bullets angasinthe zinazo, koma adasankhira ndani? Red and white. Mukapita kwinako mungayende mukapeza kuti blue and white sachokai. Ndiye mukapeza kuti umwinimwini wa Wanderers wagona pa blue white, umwinimwini wa Bullets wagona pa red and white. Ndiye tikapita ku satanic language tikufunika tipeze God of colors, ndiye tiyambe kumusanthula pamenepa. Ulimomo sukutuluka, ndipo ukhale pomwepo pansika. Mzanga wanoma umvesere ndi chidwi, sumvera zathu aibu, koma izi zonkha umvere nawo. Nyamata mzanga wa manoma ukhale pompo, wa maule ukhale pompo, sachoke mpaka pamene tizamalize phunziro limeneli. Ningopempha kuti Ambuye andipase kuthekera kwa kusapambukira kulamanja kapena kulamanzere mpingo wa Mulungu. Ndikuti pamene tikuchoka ku dziko lonse lapansi, ndikunena za logo za mpira, ndipo sindikunena izi zokha za Champions League zimene mbaleyi anatumiza ayi, koma kuti izi zangondipatsa poyambira kuti tiyike zonse pazokha. Ana Mulungu, amene zithunzi za malogo amatimu amene adatengapo Champions League zinakupezani, muchizumule ndiye muyambe kuyang'ana ndi chidwi, mupeza chithunzi choyamba, logo yoyamba ndi ya Ajax. Muchizumule mupemphere ndiye muyambe kuyang'ana ndi chidwi kwambiri, mumpeze Ajax. Mukampezenso kuti kodi Ajax yu ali mayiko angati, tili ni matimu angati otchedwa Ajax, nanga ndi timu iti imene ili ni masapota ambiri ku dziko lapansi, imene imatenga number 1 how to support timu yawo. Mukapeza kuti matimu amene amatenga dzina lakuti Ajax samafika pa nambala 2 kapena pa namba 3, amalekeza pamenepo. Mwa njira ina amatenga top 3 yakasapotedwe ku dziko lonse lapansi
kumene kwapita dzina lakuti Ajax. Ana Mulungu, logoyo payokha ikufunika tiyambe kuiona ndi chidwi. Mukachoka pa logo imeneyo mupita pa logo ina pamusimusi pakachiwiri pakepo mupeza kuti pali logo ya Everton. Ana Mulungu, kodi nchani chimenechi? Koma pakatipo mumpezanso mkulu wina amene amatchedwa kuti Barcelona, ameneyi watinyamulira mtanda. Kumapeto kwake kwenikweni mukapeza kuti kumeneko kuli Bayern, ameneyi mukampeza akukupasani mawevu apamadzi. Ana Mulungu, mukamaona zimenezi mumati nchani kumpira? Ndiyamba Ana Mulungu ndikulonjeza kuti logo iliyonse payokha tidzaitambasula ndi kuyifotokozera chimene ikutanthauza plus makala ama uniform ampira, makala amene timatengacha. Mukati yero ndi ameneyo basi BVB, Borussia kaya abwera osapota ena mukapeza kuti ndi yero ali pamenepa. Now ponsepa okondedwa, mukamayang'ana ndi chidwi zimenezi zizatipanga kuzindikira mukuphunzira kwathu kuti mpira wamangika pa satanic worship. Mpira walumikizika pa chipembedzo cha Satana. Kukhala membala wa kumpira ndiye kuti mwadzijoyinitsa satanic worship through malogo amene alipowa. Kodi logo nchani? Malogo kapena kuti chiyambi chake cha malogo ampira ku dziko lonse lapansi chinakhazikika zithunzizi pazokha zatumizidwa ndi m'baleyu, kapena malogo ampira yonse ku dziko lapansi achaini yake amalogowa ndi Majesuiti. Nanga kodi chimene anthu amenewa amafuna mumpira kapena chimene amachita mumpira pogwiritsa ntchito malogo ndi chani? Mpira paokha, kapena nene kuti ndisadabwere pa mawu akuti mpira paokha, ndibwere pa mawu akuti malogo onse aini yake ndi Majesuiti. Mukapita kofufuzafufuza inu anthu amene mudapanga skulu, mukayamba kupeza chimene chimatchedwa kuti Jesuit and sports. Komano mwina muphunziro langali pa malogowa mukuwaonawa, malogowa ali ndi kulumikizika kwakukulu kwambiri ndi chipembedzo cha mafano chimene chimayang'aniridwa ndi Katolika ku dziko lapansi. For instance, mukapita ku Vatican ku St. Peter's Square, mukakalowa ku Secret Archive, mukapeza kachisalu kakakulu kwambiri koma muli timadontho ting'ono timene mukatiyandikira pafupi ndi kuyang'ana ndi chidwi mukapeza kuti ndi malogo amatimu onse a dziko lonse lapansi, makalabu onse a dziko lonse lapansi kuphatikizapo ngakhale Mighty Wanderers komanso Big Bullets. Ana Mulungu, mukazipeza chifukwa chani? Nanga ini yake a Wanderers, aini yake a Bata Bullets mumadziwa kodi kuti ka uniform kanu, kadzina kanu, katimu yanu kamapezeka ku Secret Archive? Pamene tikulowa mu bungwe la zamasewera lotchedwa kuti FIFA, kodi FIFA nchani? Ana Mulungu,
mmenemu ndi mmene tsopano mukayamba kuyang'ana kuti kodi FIFA yoncha mupeza kuti ndi chipembedzo ndi manthu wa tchalitchi cha mpira, likulu la tchalitchi cha mpira limatchedwa kuti FIFA ku dziko lonse lapansi. Ndi mayi, ndipo munthu amene amasankhidwa ku udindo umenewu amayenera kukagwirana dzanja ndi papa ngati chimodzi mwa zipembedzo zazikulu ku dziko lonse lapansi. Mundandanda wa matchalichi wa zipembedzo za Satana zikuluzikulu mukayika pa lanki kapena mukayika pa ndandanda zonsezi, ndadabwa ine akundiuza kuti tikaone matchalichi kapena kuti ndikupase list ya matchalichi achipembedzo cha Satana ku dziko lapansi. Anayika ndondomeko yotsatika bwino ndi anatipasa Roman Catholic ndikundipasa zifukwa 5 zimene zikuyipanga kukhala satanic worship. Ndikubwera chipembedzo china ndikumatsika, koma mmene timafika pa chipembedzo namba 6 tidapeza kuti FIFA kapena kuti football ndi chipembedzoso pachokha cha satanic worship, chimene amachipanga kuti mukatenga top 10 ya zipembedzo za chipembedzo cha Satana zoonekera ku dziko lapansi, mmene timafika mu 1967 mbuyo nkuti chitachoka pa ranking ya Claude Pulla ku dziko lapansi, kapena kuti chipembedzo chimene chili ndi anthu ambiri. Kuchoka mu 1967 chipembedzo cha mpira chinali chitasuntha pa ranking ndi kukafika pa number 3 mu 1967. Koma mmene timazafika mu 1979 chinali chitafika pa number 2 pamwamba nkuti padakali Katolika Roman Catholic ngati chipembedzo chimene chili ndi anthu ambiri dziko lonse lapansi. Mpira unkabwera pa number 2. Ana Mulungu ndi chipembedzo. Kotero malogo amayang'aniridwa ndachaini yake achipembedzo cha Satanacho, ndiye ini yake ati ziboliboli ndi chithunzithunzi zimene mukuzionazi. Koma tikangoti chipembedzo cha Satana si chonsecho, chili ndi bungwe ndi limene limatchedwa kuti Jesuit and Sports. Ndiye inu kuti mukadziwe kuti Mkatolika ali ndi gawo kapena kuti Catholic ili ndi gawo ku sports, mukapeze mawu akuti Jesuit and Sports, ndiye mukadine pa internet akayamba kukupasani mayina ama university a sports ku dziko lapansi. Chinthu china chowonjezera pamenepa ndi chakuti kuli ndalama imene imatoleredwa ku dziko lonse lapansi yokhuzana ndi mpira, imene kagawo kena kamapita ku Rome ku Vatican, kamene amakakapereka mu bungwe la zampira la zamasewera ku dziko lapansi. Ndiye ikamapereka Vatican imakhala ngati ikuchita donate, ikupereka ku sports, kumapanga kuti ndalamazo zachoka komweko. Amene wa majesuitiwa ndi amene amayang'anira chibungwe cha mpira cha Satana ku dziko lapansi chotchedwa FIFA, chili m'manja mwawo. Inu ndine popezeka mu ndondomeko yakayendesedwe ka dziko lapansi ku chigawo cha FIFA, ku chigawo cha mpira, ngati tingalowemo ndi kuti automatic tikuzilowetsa tokha mu bungwe la chipembedzo cha Satana. Ndizokoma kuonera zinthu zija, ndizokoma kusewera zinthu zija, koma nangati zisiye tidziwisana na Mulungu kuti kunsi kwa zinthuzi kuli chani. Mpingo wa Mulungu mukhale pomwepo pamene tikupitirira kumvera. Kodi mpira pamene tadziwa kuti malogo onse tikuwaonawa number 1 akuchokera ku bungwe la majesuit, ndipo amakhala kuti iwowa akupereka kapena kuti akugawa milungu
ya ku dziko lapansi ndi zinenero za satana ndiyelekezi za ku dziko lapansi zopezeka mdzikomo ndi amazitenga in emblem mukachifanizo nkukayika kaya akujambulirani mkango utagwira ndodo. It's a language. Kodi zimveka zimenezi? Kaya akujambulirani manja olendewera asatana ndiyelekezi akuchita fly koma atawabisa mu M ndikuwazunguza mu C M F. So says okondedwa mukapeza kuti zabisa chinenero cha satana ndiyelekezi. Sipokhapo ayi mupitirira kuona mozama kwambiri kaya mupeza ayikapo nyenyezi abisa chinenero mkati mwa malogo aja. So chimene chimpingo wa Mulungu ndi chimene timafuna kuti tichidziwe kuti malogo amachoka mu bungwe la Jesuit and Sports. Lomwe bungwe la Jesuit mukangoti ma Jesuit ndekuti mwadziwa kale kuti president wa ma Jesuit automatic amakhala papa amene akulamulira nyengo imeneyo. Khani amainda bambo ndiyo sausa kwambiri, ndiyopereka milandu, yopereka somafunso, yopereka nkhawa pamene kuifotokoza. Koma ana Mulungu tachera khutu tidzidziwe zinthu zimene tikuzikhulupirira ndi kuyendamo zotchedwa mpira kuti kodi zinachoka kuti. Tamverani ana Mulungu. Paokha malogowa ndi zinenero, paokha malogowa ali ndizochitika. Now mene ndikubwera mu ndime nambala 2 mu audio yomweyi nditatha kukufotokozerani kwawo kwa malogo. Sinasanthule logo payokha ndiye kuti tibwere kumutu pa mfundo zomwezi pa phunziro lomweli muyambeno kumvetsera kuti kodi mpira ndi chani, chifukwa malogowa amalondola masewera a mpira. Ife tikamaona malogo timaganiza kuti akunenera malonda, timaganiza kuti ndi umwini wa makampani, timaganiza kuti ndi chizindikiro. Sonsezo tiziona, koma choyamba mudziwe kuti zimenezi zimapezeka ku mpira. Ndiye mundilole kuti 20 minutes iyi ndifotokozeremo zamabwino za chimene chimayitanitsa malogowa kuti akakhale pamodzi taone chonchi. Ndiye kuti ku malogo awa ampira, malogowa amalondola masewera a mpira kapena amapita kukaoneka mu mpira kukatenga umwini wa mpirawo. Ndiye mpira kodi umagwira ntchito mwa mtundu wanji? Mpira umagwira ntchito mu body and soul, kapena ndinene kuti pamene mukupanga mpira, pamene mukusewera mpira, poyamba tinene za masewera a mpira. Mukamasewera mpira, kodi mpirawu ndi oyipa bwanji kapena ndi chani? Chikukhala kuti ndi chipembedzo chifukwa, kapena tinene kuti mpira ukukhala chikhulupiriro chifukwa. Mpira ndi chikhulupiriro, mpira ndi chipembedzo. Ndiyambe ndi choncho ana Mulungu mu audio imeneyi pakatikati pakufotokozera kwa mphindi zokwana 24. Mpira ndi chikhulupiriro, mpira ndi chipembedzo. Chifukwa chipembedzochi mpirawu umachita ndi zinthu izi: spirit, body and soul. Sanamve vuto lake kumva nyamata ndi kumene kumakuvutani. Mpira timachita limodzi ndi spirit, body and soul. Mwa njira ina thupi ndi mzimu ndi zimene zimachita kumpira. Osewera mpira amapanga ndi spirit yake komanso ndi body yake, kotero kuti sports zimapereka kulekana kwa
chikhulupiriro cha mzimu wako, kapena kuti mpira umakupasa kuchita kwina kwa mzimu wako. Pamene ukusewera masewera a mpira umakhala kuti ukupereka mzimu komanso thupi kuchochitikachi. Now, mpira ndi chikhulupiriro cha mzimu wako. Mwa njira ina, mzimu wako umayenera kusamalira chimene ukupangacho. Ana Mulungu, ndimafuna kuti inu ndi ine tizimvese sana pa nkhani imeneyi ya mpira. Now, popeza mpira umachita pamodzi ndi mzimu komanso umachita pamodzi ndi thupi la iweyo mwini wakowe, pamenepa ndiye kuti chipembedzo chayamba kuchitika, chifukwa Baibulo limatiuza kuti umpembeze Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi chikhulupiriro chako chonse, kapena kuti ndi moyo wako wonse. Now, mumpembeze Mulungu ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse, ndiye kuti mpira nawonso umafuna mtima, umafuna moyo, umafuna chikhulupiriro chako chonse uchite, imene kumpirako amaitcha kuti the spirit of football. Ana Mulungu, mundilole kunena kuti pamene tikuphunzira nkhani imeneyi tidziwe kuti mpira umafuna mzimu ndi thupi. Na Yesu Khristu akunena kuti idzani kuno inu nonse akulema. Ndiye kuti pamene tikupita kwa Yesu timasowa kudza tipite ndi mtima. Mukamapita kumpira mumasowanso mupitise zinthu ziwiri zomwezo, mupitise soul, mupitise body, kapena mupitise spirit, body and soul, zimene zimapanga munthu. Kumpiraso amafuna zinthu zonsezo zimene zimakapanga munthu. Chifukwa chake kusewera mpira chinayamba kukhala chikhulupiriro. Mpira, mpingo wa Mulungu, sumakhuza maso okha, komanso umakhuza mzimu. Pamenepa pa mfundo imeneyi ndiye kuti ngati mpira sumangokhuza kuona koma umakakhuzanso mzimu, ndiye kuti muyamba kuvomerezana nane kuti mpira ndi chipembedzo. Chifukwa kupembeza kumakhuza mzimu komanso kumakhuza zimene ukuona. Mpira umakhuzanso mzimu, umakhuzanso zimene mukuona pa nthawi imeneyi. Chimenechi ndi chimene chikuupanga mpira kukhala chipembedzo. Munthu amatha kukhumudwitsa mzimu wake ngati timu yake ikuluza. Tamvani pamenepo. Ngati mukuonera mpira uli ndi kuthekera kokhumudwitsa mzimu, osadya, osasangalala. Sopano ndi mfundo iyi yakuti mpira uli ndi kuthekera kokhumudwitsa mzimu, ndiye kuti ndili pa mfundo yakuti mpira ndi chipembedzo, mpira ndi chikhulupiriro. Chifukwa chikhulupiriro chimakhuza mtima, chipembedzo chimakhuzanso mtima. Ngati mpira umakakhuza mzimu wako, kukawupasa chimwemwe kapena kukawupasa kukhumudwa, ndiye kuti chimene chimakapereka kukhumudwa kapena kupereka chimwemwe kwa munthu ndiye chipembedzocho. Chinthucho chiyamba kukhala chipembedzo chifukwa chikukhuza zigawo za uzimu za munthu, mzimu wa munthu, mtima wa munthu, nzeru za munthu, zimene zimakapanga kupembeza. Mpira ndi moyo.
paokha kwa oukonda. Ndikubwera ndi mfundo ya mpira okondedwa kuti chikakhale chipembedzo ndi cha mfundo yanga namba 4 mpira ndi moyo paokha kwa oukonda. Simungalekanitse munthu payekha ayi. Ndipo mpira chimene umapanga paokha umakhala moyo. Inu makhala mukuona kuti kuchokera ku mpira anthu akhala akutaya ndalama, akhala anthu akuzimanga, anthu amazipha chifukwa cha mpira. Ngati mungakumbukire bwino tsiku lina lake mu giraundi ya mpira ku Wembley Stadium pa m'bado uno wa makono dziko lidalengeza kuti kumpirako nzika zimene zidasewerapo kale mpira ndi zimene zikalambulire masewera a mpira. Ndi ankanena kuti mu mpiramo mukapezeka Pele amene adapuma ku mpira. Ndiye gulu la mpira la m'bado wa makono limene silidamuone Pele lidakadulira tumatikiti ku mpira umenewo. Mnyamata wina adali ndi tikiti mthumba, koma atasala ndi anthu atatu kuti alowe pa khomo la stadium, atachita cheki mthumba, tikiti adayipeza kuti mulibe, yatayika, amubera kapena ena amusolola. Mtima wake udatayika kuti saona Pele, anagwa pomwepo ndi kufa. Mpira ndi moyo. Malinga ndi kafukufuku wa anthu amene akhala akufa chifukwa cha mpira, osati kuti amakasewera koma kufa chifukwa cha mpira, timapeza kuti chaka chilichonse anthu pafupi 82 amamwalira dziko lonse lapansi chifukwa cha mpira. Yaluza timu yawo, yakhumudwisa pa zifukwa zina, kapena osewera sadapange zimene akufuna. For instance, kuphonya kwa penalty kwa mpira umene wachitika dzanadzanawo ku timu ya Brazil. Mu Brazil umo mchipatala tunena pano muli anthu 8 amene anagwa ndi mtima, ndipo ripoti longotuluka likuonetsa kuti anthu 3 amwalira pa anthu 8. Mpira ndi moyo. Chifukwa chake ndikunena kuti chigawo chimenechi ndikufuna kukuonetserani choyamba achana cha malogo. Number 2, mpira wopaokha kuti ndi chipembedzo. Number 3, tazindikira kuti kuchokera mu mpira pa mabungwe amene amayang'anira malogo onse, malogo wa amayang'aniridwa ndi bungwe limene limachedwa kuti Jesuit and Sports. Ndetapeza kuti Jesuit, mpulumutsi mtsogoleri wa chipembedzo cha majesuit ndi Papa. Timaphunzira zimenezo. Gawo ili ndikumaliza ndi gawo lakuti mpira ndi moyo. Amayenda bambo chinthu china kuyipa kwa mpira. Mpira sumaletsa munthu kukhala membala wa chalichi. Mpira sumamuletsa munthu kukhala membala wa chalichi. Pamene pagona mavuto ndi pamenepo. Umakhala wachigololo, umapita ku chalichi, at the same time ulikale membala wa chalichi china. Ndiye kuti anthu amene timapita ku machalichi timakhala tili pa chigololo cha chipembedzo. Anthu opanda kupembeza mulungu mmodzi, timapembeza milungu iwiri, timapembeza mpira. Chifukwa chakuti tapeza kuti chipembezo ndi mpira ndi chipembezo pa mfundo ndatchula zija. At the same time umapita ku chipembezo chimene chali chicho ndi chipembezo pa mfundo ndatchula zija. Ndiye kuti pa nthawi yomweyo ukufunika ukapembeze mpira, pa nthawi yomweyo upembeze mulungu. Ndiye kuti iweyo ndiwe ofunda amene mulungu adzakulavule chifukwa ulibe mbali ya chimene uyenera kuchipembeza.
ngati umakonda mpira ndiye kuti Bible likuti mudzikonda Mulungu ndi mtima wanu wonse. Ndiye mtima umene mudaupereka kwa Mulungu, mtima omwewo mungauperekenso kumpira. Ndiye kuti ndiwe opembeza wachigololo amene umagawa mtima. Ndiye kuti tsoka amitima iwiri inu. Ana Mulungu, vuto la mpira ndilakuti sumakuletsa kukhala membala wa chalichi. Ana Mulungu tamverani, anthu onse opembeza Satana ndi amene amalimbana kapena amalimbikitsa kuyendetsa masewera a mpira ku dziko lonse lapansi. Simunamve ndibwereze gawo limeneli, ndikuti anthu onse amene amayendesa masewera a mpira ndi amene ali achaini yake azipembezo za Satana. Mwanjira ina mtembenuze chichewa ndinene kuti mpira umayendetsedwa ndi mabungwe a satanic worship amene zowayimira ndiye malogo amene maonawo. Tikadzayamba kusanthula malogowa ndi pamene muzaziwire kuti mpira ndi Satana. Kodi zikumveka zimene zana Mulungu? Kotero ndime imeneyi mundilole kuti ndilekezere pa maola amenewa pamene ndilowenso mchigawo chachiwiri, chifukwa ndime imeneyi sitinathane nayo, koma tikungofuna kuti kanthawika tidzidula kolingana kuti munthu athe kumvesesa bwinobwino. Tentionanenso pamene tikubwera pa dzina lakuti chipembezo cha Satana ndiyelekezi chinayika mzimu wa mpira kukhala mbali imodzi ya chipembezo. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Chipembezo cha mpira chili ndi mizimu imene imagawidwa mamiliyoni kulowa m'mitima ya anthu amene akutsatira mpira, kukachosa pa chikondi cha Mulungu, pa chikondi cha chikhulupiriro choyenera, ndi kuwapanga kuti akakhulupirire kumpira. Ichi chimati mpira ndi chimodzi mwa zinthu zofunika kwambiri za masewera. Komano pa mfundo yomweyi ndimafuna ana a Mulungu inu ndi ine timvane mokhazikika bwino kunena kuti mpira ndi Mulungu payekha wa dziko lonse lapansi, ndipo anthu ambiri amamulondola. Koma pa mfundo imeneyi ndimafuna ndibweresenso mawu akuti chipembezo cha Katolika chimayikanso mzimu wa mpira kukhala mbali imodzi ya chipembezo. Chipembezochi chimati mpira ndi moyo ndi zimodzi. Mukapita muzolemba za Catholic kapena kuti Jesuit and Sports, Catholic and Sports, chimanena kuti mpira ndi moyo kapena kuti mpira ndi moyo ndi chinthu chimodzi. Akatolika amaphunzitsa m'makoleji awo kuti simungalekanise sports ndi moyo. Kumene kuli moyo, sports so imene kukhala komweko anaziphatika. That's why mumaona kuti mpira umatenga kwambiri moyo, ndipo tikatengera nkulankhula kwa akatolikawa sakunamayi. Mpira umatenga moyo, moyo umatenga mpira, ndipo simungazilekanise moyo ndi mpira ndi zimodzi. Tamverani, mpira umayika anthu azikhulupiriro zosiyana pamodzi. Anatero Papa Francis, anaticha akuti ngati mukufuna masewera chipembezo
choposa zipembedzo zonse chimene chimakasonkhanitsa anthu azikhulupiriro zosiyana pamodzi, onse ndi kukhala ndi the spirit of football, kapena kuti one spirit of football, ndi mpira, anatero Pope Francis. Nkhani yosausa. Makosana amenewa anayika chimene chimatchedwa kumpirako amachitcha kuti sports sacramento. Ana mulungu, ngakhale mukalowa mchipembedzo cha Satana ndiye kuti muli mkalasi yophunzirabe za mpira, kuti nchani zimene tidaphunzira. Mutu umene akatolika akuulemba, umene Papa Francis adaulemba, ozilumikizisa chipembedzo cha chikatolika ndi masewera, kuti ndi mtima ndi moyo, mpira ndi moyo ndi zimozi, anayikapo mutu wakuti sports sacramento. Nkhani yosausa. Ndiye chimodzi mwa sports sacramento ndi kuzungulira mutagwirana manja nkhosi, gemu isadayambe kapena gemu ikafika ku mapenalty, amayitcha sports sacramento 1, sports sacramenta. Nkhani yosausa. Mukaona kuti mapenalty anthu onse amagwirana manja, onse ndi kuzolika. Amapemphera kwa ndani? Akazolika paja amapemphera kwa ndani? Pakuti akasonkhana anthu aja amasonkhana pamodzi ndi ma substitute omwe, marefari ngeni, makochi, ma assistant coach, ma manager, ma player. Ikangofika ku mapenalty wonse amakaunjikana pamodzi ndi kugwirana manja nkhosi, kupisana, kulukana, onse ndi kuwera amatapanga seko. Amapembeza kwa Mulungu kuti pakuti kagulu konse kamene kamakhala pamene paja kamakhala kuti kali kuchipembezo chosiyana. Msilamu alipompo, Buddha alipompaja, Bahai alipompaja, ndi azipembezo zosiyana ngati amene aja onse ali pamodzi. Mukuganiza kuti amapemphera kwa Mulungu kuti? Tangoganizani kuti Saudi Mane ndi Msilamu, Mo Salah ndi Msilamu. Inu munaona game itafika ku mapenalty kuti Sadio Mane wafungatana manja ndanzache, kodi ankatija akupemphera. Saudi Mane akuyitana kwa Allah. Musaiwale kuti pomwe paja panali Virgil van Dijk. Nkhani yosausa. Mukuchiziwa chipembedzo cha Virgil van Dijk. Ana Mulungu, ndi chiphatikizo koma chonsecho chimene Pope Francis akuti mpira uli ndi kuthekera konse, tiupange spoti, tiusapote, tiupase ndalama, tiulemeretse, tiudzodze, chifukwa ndi chipembedzo chokhacho chimene chili ndi kuthekera koyika anthu azipembedzo zosiyana pamodzi. Imeneyi kuzunguza manja amagutcha kuti sports sacramento. Sacramenti nambala 2 ya mumpira ndi mbendera za makaka a timu yanu. Flag za timu yanu zili petu ndekuti mu ground imeneyo mumakapeza mbendera za matimu awiri zikuoneka. Amayitchanso sports sacramento. Sports sacramento number 3 ndi kutenga wana wosapitilira zaka 15 kwagwira manja polowa, koma mwagwire kuzanjala manzere, kuzanjala manja. Sports sacramento. Musogozeka mwana ka Juventus. For Juventus ni nyamata. Mukapita mufumu wa Satana ndiyerekeza, mukapita ku planet ya Jupiter, pamene timacheza mdziko lapansi ku chipembedzo cha Satana, poyendera mizimu yakugwa ya dziko limeneli, tidapeza kuti the spirit of football kuchokera kwa Juventus iyo amaonekera in a form of teenager, ananyamula mpando.
chifukwa chake timatcha kuti juvenala wosapitirira zaka 20, Juventus. Nkhani ndiyo sausana mulungu, mpingo wa mulungu. Imeneyi imatchedwa kuti sports sacramento celebration. Is a sports sacramento. Ndiye pa celebration ipa tidzapagawa poopa kusocheza phunziroli. Celebration tidzayiphatikiza limodzi tikamaza tambasula kutanthauza kwa malogo, chifukwa tili ma celebration 8 mu mpira amene ndi opsa kwambiri, amene amalemekeza kwambiri Satana ndi yerekezi. Amene opanga ma celebration iwo amakhalanso akulandira ndalama zapaderadera chifukwa cha celebration imeneyo. Ndiyo gula, mmachita kugula. Nkhani yosausa. Ana mulungu, mpira ndi umene umayanjanitsa anthu azipembedzo zosiyana onse kwayika pamodzi ndi mpira. Now, chifukwa chakuti tapeza kuti eni ake amalogo ndi ma Jesuit, ndiye kuti logo iliyonse ya timu imayimira diso kapena kuti logoyo payokha imayimira diso lowalitsa timuyo. Ana mulungu, kodi logo inchani mu mphindi zanga zomaliza za phunziro limene tilekezere pa nkhani ya mpira? Kodi logo inchani ku timu? Logo iliyonse ya timu imayimira diso lowalisa. Diso lowalisa. Timalogo mukutiona ati watumiza mbaleyu, logo yopayokha imatanthauza ngati diso lowalitsira timuyo. Timuyo kuti iwale, ioneke, idziwike, ione chochita, imayimiridwa ndi diso limene ndi kasaini kalogoyo. Ndiye kuti logo ndi saini yowalitsa timu. Logo ya mpira sikhala kuti ikungochemerera kampani kapena malonda. Logo ndi national anthem, zimachita ntchito yofanana. Mukayiona logo ndi chimozimozi national anthem. Choncho tikamanena nkhani ya malogo payokha, ku logoko nimatimpezereko mwayi kuti si malogo ampira okha, ngakhale malogo azipembezo. Mukalowa ku chipembezo cha Satana amakupasani ndondomeko zofanana, akamakuwuzani mukamatulusa malogo ampira amakhala kuti ma Jesuit alipompo, chifukwa ndi eni yake amalogo amene mungatuluse. Ndi amanena kuti logo ndi diso la chipembezocho. Mukayika logo ndiye kuti mwayika diso limene lidziona kapena kudziwika, ndipo kumene chipembezocho kapena timuyo idzilowera limene lidziunika ndi diso loyimiridwa ndi logoyo. Logoyo ndiye diso la tchalichicho. Kotero kuti chipembezo chikayika logo chimayamba kuyenda mu direction yogwirizana ndi logoyo, chifukwa logoyo ndi diso. Sizodabwitsa pamene pa mpingo wa mulungu kuona kuti zipembezo zimene sizinkakhulupirira mtanda zitayika malogo a mtanda, sopano zikuyenda direction into Vatican. Zikupita kukalowa ku Vatican, zafika kale pa khomo la Vatican, zapita kwa papa, zapita ku chipembezo cha chikatholisizimu chimene chimayimiridwa kapena kusogoza logo ya mtanda. Kaya mukundimva kaya? Malogo amakulondolerani kumene mukuyenera kupita. Pamene pankhale ngati ndachoka kumpira pang'ono ndikupaseni chisanzo. Kuchokera nthawi imene chipembezo cha SDA chalandira logo ya mtanda,
ndi nthawi imene zochitika ma functions onse akhala akulondola ku chipembedzo cha mafano mwachisanzo. Timakhulupirira a Seventh Day kwa nthawi yonse kuti Krismasi sikubadwa kwa Yesu, ndipo chipembedzo chonse SDA chakhala chikukhazula nkhani ya Krismasi. Koma kuchokera nthawi imene logo ya mtanda ndi 6 wave yabwera mchalichi, chinalandira ziphunzitsozi mwachisanzo. Mukapita ku mabuku onse ophunzitsira ana ang'ono a chipembedzo cha SDA mukapeza kuti mmene momo alembamo za Krismasi. Chija tinkanena kuti si chabwino chija. Lero timabuku tonse mu Peters I'm talking muitanise zimene SDA yalembera ana kuti aphunzire mwezi uno wa Disemba, zikunena za kubadwa kwa Yesu. Krismasi ikutchulidwa. Chija tinkati nchachabechi chatilondolera ncha. Ndiye ndabwera pamutu wa zampirazi ndikutchulako za chipembedzo chingati ndiwononga ngati chisanzo choti niyo mudziwe kuti logo ndi diso limalondolera the whole body kuchimene mukupitacho. Ndiye kuti ngati mungapeze kuti logo ya Chelsea pali mkango ndi ndodo, ndiye kuti nonse akukulondolerani ku mkango ndi ndodo. Ndizafotokoza bwino kuti timapita kobwa nanga chimachitika nchani. Logo ndi diso lolondolera thupi lonse kumene likuyenera kupita. Tichenjere ndi malogo chifukwa tikuona zisanzo za nzathu ampira. Choncho logo imalamulira thupi lonse. Logo imapanga modi kapena kuti logo imaumba munthu, kapena kuti logo imaumba chomwe inuyo muzikhalamo. Koma ndimveke ine pano, malogo tikwaonawa apa mpirawa ndi diso number 1. Number 2, logoyo imapanga modi kapena kuti imaumba chimene inuyo muzikhalamo. Mukayika logo imatanthauza kuti inuyo muziyenda mu chimene chocho chimene mwayikacho. N'chifukwa chake ndibwereranso mbuyo pamene mpingo wanga unali ndi chizindikiro cha angelo atatu. Logoyo linali diso lolondolera thupi lonse la mpingo wa SDA kutenga wa angelo atatu. Zikumveka kaya? Logoyo number 2 inkapanga modi, imaumba mpingo wonse kuupanga kukhala chimene ajambulacho, ndi kukhala muzochitika za angelo atatuzo. Ndi chimene ma Jesuit anaona kuti ichi chimaumba kukhala nchimenechi chifukwa logo has a power. Ndi diso limamulondolera munthu kuchinthu. Ine numveka kaya? Mukayika mbalame a Tottenham Hotspur, mukayika mfuti anyamata amaganas, chimachitika ncha. Logoyo imakhala ikukulondolerani kuchochitikacho. Mukapita ku the Gunners, tikazabwera posanthula mukaona chimene chidachitika mu nyengo ya Germany masiku aja pamene Ayuda amaphedwa ndi mkulu uja ovuta kwambiri Adolf Hitler. Mu nyengo imene Adolf Hitler ndi pamene mukapeze kuti the Gunners mfuti zidaonekera zokaphera okhulupirira. Mfutiyo imalondolera kuchochitikacho. Ndi diso logoyo. Sikuti tikaona logo tione ngati titaona chinthu chachabe kapena chinthu chabe wamba. Ayi, logo sikuti mwangoona chinthu wamba. Ili ndikuthekera koumba, imachita modi kuchimene mukuyena kukhalacho. Mukaona kuti logo ija itachotsedwa,
ndikuperekeratu chisanzo nkhani ndikuphunzira pano ndi ya mpira koma ndimangofuna kuti anzanga azipembedzo muone kuti mu logo muli mphamvu. Ndiye chisanzo chake ndikukupasani cha SDA mpingo kumene ine ndikuchoka kumene ine ndili kuti kuchokera mu nthawi imene logo ya angelo atatu yasinthidwa chifukwa chakuti mfundo namba 2 ndanena kuti logo imapanga modi imapanga shape ya chipembedzocho. Itachotsedwa logo ya angelo atatu ndikuyika logo ya mtanda ndi malawi 6 amoto uku atatu amene amatipasa 666 mukaona kuti chipembedzo chonse cha SDA ya mtanda chinachitidwa modi to worship mtanda kukamvera zipembedzo maganizo achimtandatanda. Lero mukapeza kuti timakotale ting'ono timaskulu timapepala ting'ono timabuku tophunzitsira ana ang'ono amwe SDA ayikamo nkhani ya Christmas chifukwa logo inapanga shape kuchimene ayenera kukhala ndipo SDA kumene ikupita malinga ndi logo ya mtanda ndikuti logo ya mtanda ndi malawi 6 amoto kwa atatu yapanga shape kukupita chimene eni mtandawo akuchita. That's why mukapeza kancherechere ka chikatholicizimu kakuonekera mu SDA chachita lead ndi cha ankadziwa mkatolika kuti tikasachosa logo imachita lead imayang'ana imatsogolera. That's why wokondedwa ndikunena kuti tiyang'ane ku zithunzithunzi za malogo ampira. Logo ili ndikuthekera kochita shape chinthu. Ana mulungu mmene muzikhala mofanana ndi chimenecho. Mwa njira ina logo ndi chikomboli. Ngati logo mwaika ya angelo ndiye kuti ndi chikomboli chimene inuyo mukatuluka muzikhala muchingero uthenga wa chikomboli cha angelo, uthenga wa chikomboli cha mtanda umatuluka ndi uthenga wa kumtandako ndi chikomboli. Logo ndi chikomboli. Umve udo lake udasiya umva kaya masate miliyoni mulandira wako vida zibusa khani yosausa tikumana bagulani mademiyoni tikumana kwathu posachedwa. Logo imautsachidwi kuchoka kuchimene unkakhala kuloza kuchimene logoyo ikunena. Ndikunena tu ino anyamata ampira malogo muwaonawa logoyo payokha imampanga munthu kapena kuti imakautsa chidwi chako cha iweyo. Lero susapota koma ingoyambani kusapota Man U. Nthawi zonse pamene mudzaone jezi pali Man U nthawi yomweyo muzapeza kuti mapuleya abwera mutu mumbwe lainapo yonse mabenchi masubstitute chilichonse magemu abwera nthawi imweyo mukangoona logo. Chifukwa chani? Logo imasogolera kapena kuti logo imausa chidwi chanu kuchoka kuchimene munali kupita kuchimene mukakhale. Malingana ndi logoyo ndiye mumayamba kukhala kucha logo kuchimene logoyo ilili. Ndi ititi tizibalibali mukutionati amamata mmamalaya anthu ammipirano. Tili ni mphamvu yapaderadera ya ziwanda yokupanga iweyo kukuchosa chidwi kuchimene unkakhulupirira kuyamba kukhulupirira kuchimene wamata pa phewayo chimene wamata pa mtimayo. Logoyo ili ndikuthekera kumeneko. Logo ndigwiritse ntchito Chingerezi pamenepo pamene ndikubwera pa mfundo namba 5 ya logo ndigwiritsa ntchito Chingerezi. Logo gains attentions. Khani yosausa amayi ndi abambo musamangoyiona logo. Logo gains attentions. Imapereka chinthu ndithu tenga ndithu
anthu osati achikhulupiriro ni mu mtima. Basi tikupemphera tikakumana ife timapita ndi mtima ndiye logo njachani. Unamiza ndani tanlandirani masate miliyoniwo zakwana mbagula magalimoto 25 zatha zikatero. Osati muziuza wanthu kuti ayi logo ilibe kanthu koma mtima ayi. Logo gains attentions. Kani osausa hanyamada manoma nyamada maule. Logo gains attentions. Hanyamada Barcelona, Borussia Dortmund, Chelsea, kani osausa, Man U, Real Madrid, Inter Milan. Logo gains attentions. Imatenga chidwi, imautsa chidwi. It gains attentions. Kani osausa. Amainda bambo mfundo number 6 mukaiona logo. Fundo number 6 mukaiona logo. Logo it's a teacher. Ndi mphunzisi logo. Osamabusi sana aba aye logo ilibe kanthu. Logo ndi mphunzisi. Imaphunzisa. He leads to something. Logo can lead you to certain destiny. Can change your destination. Logo has a power to change your destination. Mudira nkulisa chizungu. Ani osausa. Ngati umalowera uku. Logo imakusintha destination. Ndimakumbukira masiku achikalekale. Talowa mu Johannesburg. Ndendulowa mshopu ina. Ndidakapeza mmenemo jezi yokongola kwambiri ya Barcelona. Ikungotuluka kumene jezi imeneyo. Yochitisa chidwi yakuti umati ukavala. Nthawi imene yokondedwa jezi yokuwerengera ndalama za Malawi ndikuti naigula pafupifupi 35,000 Malawi kwacha. Ine osapota Arsenal masiku amenewo sadatembenuke. Koma nditangolowa mu shopu ndikuiona jezi ya Barcelona. Anthu a Mulungu inandipanga mtima wanga kunena kuti iyi ndigula ndipo natenga ndalama straight ndikuta ndikupereka mu shopu ndalama panda pereka jezi ndaitenga kungovala. Tangovala nthawi yomweyo logoyo inayamba kundiphunzisa kuti ku Spain kuli timu yodziwa mpira kwambiri ndipo chidwi changa nthawi yomweyo inandipanga lead and teach me. Logo it's a teacher, can take you to another destination. Ulendo wanga wokafera kwa Arsenal unayamba kusintha kukafera ku Barcelona. A logo has a power to teach you. Ikoza kukuphunzisa, imaphunzisa kukusintha kopita ndikupita kwina. Kani osausa. Ino amene muli ni malogo osaziwika bwino ngakhale machalichi mutasintha lero kuyika logo zina mukamata 3 years mukaona kuti destination yanu ikulunjika ku logoyo. Ndiye zomati ayi tadyani masate miliyoni 25 mo bagulani magalimoto ni manyumba koma zomana miza anthu azibusa kumanena kuti logo ilibe kanthu chikhulupiriro ndi mtima. Badi yani ndalama zoni nkakao osamanamiza anthu zimene zabodza. Logo has a power. Logo is a teacher, can teach you. Mugana inu sina kuphunziseni kuyanjana nkatolika ine ngati nileka kodi mbaya pamenepo tu basi kumpira komweko ili ni mphamvu logo yosintha kanthu. Ndiye malogo wanyamata mukamaona kumpira ndimakupasirani chithunzi chakumachalichi mmene zimasinthira. Mukapita ku chipembedzo cha Assemblies of God, the whole national international Assemblies of God, paspatambo logo yao ndi mbalame yotchedwa mzimu woyera. Makosana
inuyo simumasoweka kuti muphunzisidwe kapena wina kuti akuwuzeni kuti abusa akulalikirawa ndi Assemblies of God. Ayi, nokha mumangodziwa kuti makosanawa nda Mzimu Woyera. Amadziwa kufotokozera za mzimuyo, ndipo mudatira loti gawane kuti aliyense asankhe Mulungu. Assembly sitha kusankha Mzimu Woyera. Koma ndikungoyerekeza sizili choncho ayi. Ndikungonena kuti iwowo ndi mastermind, mamenta amene angakuphunzitseni ndi kukhulupirira pa utumiki wa Mzimu Woyera ndi Assemblies of God. Why? Logo is a teacher payokha. Ineyo kungopita ku Bible school ya Assemblies of God, ndikamakatuluka mukandiyike apo, ndiye mukantenge amene anakaphunzira ku Mountain View wa SDA mumuyike apo. Wina atenge mtanda ayike apo, wina atenge mbalame yake Mzimu Woyera ayike apo. Mwayang'ana awiriwa muona kuti ndi Akhristu, koma aliyense destination yake ikukathera ku logoyo. Ikupita uku awa mwaona mulekana, koma nonse ndi Akhristu pamene musiyana zochita. Awa sakutengerani ku mtanda, akutengerani kucha ku Mzimu Woyera. Awo sakutengerani kwa Mzimu Woyera Nyamata ku Mount View, ayi Alegi View, ayi akutengerani kucha ku mtanda ndi ku Malawi atatu. Nkhani osausamba sana. Logo it's a teacher. Kuti mumtenge wa Barcelona ndiye mumtenge wa Man U, mwaike pamodzi muona kuti wa Real Madrid ndi wina, wa Barcelona ndi wina, and logo ya Barcelona ndi Real Madrid ziwirizi mukaona kuti zimatenga different destination. Logo it's a teacher. Logo it's a teacher. Number 8. Pomaliza mpingo wa Mulungu. Logo ndi chinenero. Logo ndi chinenero. Logo ndi chinenero. Mpingo wa Mulungu. Logo ndi chinenero. No matter what chingaoneke, koma logo ndi chinenero. Ndiye mwina ndimalize ndime yanga imeneyi ndi mafunso. Funso loyamba, kodi logo ya timu yanu inuyo mumaidziwa kutanthauza kwake? Musanavale pa malaya panu, logo mumaidziwa kutanthauza kwake? Mwachisanzo, masapota ambiri a Barcelona mungandiuze zinthu zitatu zimene zimapezeka pa logo ya Barcelona. 1, mtanda wa pakati. 3, mawevu kapena kuti malaini amene alipo pafupi 4. Mukwadziwa kutanthauza kwake? Nanga kakala kapansi kamene kadatenga gawo lokhala ngati phata la logo ya Barcelona. Chifukwa chani pali zinthu zitatuzo malo mwa chinthu chimodzi? Mukudzidziwa tanthauzo lake? Ana Mulungu, chinthu chimenechi ndi chimene chimafunika ngati umakhulupirira Mulungu, mupewe kuphunzira kapena kutenga chinthu ndi kuyika pathupi chimene 1, tanthauzo lake simulidziwa. 3, chinenerocho simuchidziwa. Ndinali mtauni, malaya nasiya ndabwino, malaya amenewo ndabwino kwambiri na nzanune ndimakonda kwambiri zovala zodula manja. Zija zimatchedwa kuti magofu shirt. Nimazikonda kwambiri. Koma malaya amenewo anali abwino kwambiri okuti tsiku limenelo nkadadzavala mukanati atwaibwa adalemera adayamba uchena. Koma ntatembenuza malaya usana napeza kuti kuli chinenero cha Chichina. Ndipo ndadzaona kuti chinenerocho ine ndikukanika kumva. Sinakonde
kugula malaya, ndayesa kuyang'ana kuti mwina nchomata nkachotsa kapena kuti nzochapika kuti mwina nkachapa, naona kuti wodinda dadinda mwaluso olozitavuta zitatani malembo wadzatha limodzi ndi chovala. Sinnagule chifukwa nakana kuvala chovala chimene kumbuyo kwake kwalembedwa mawu amene chinenerocho ine sindimva. Mudzipewa pa funso langa loyamba. Funso lachiwiri ndifunse, kodi logo ya mpingo wanu, logo ya timu yanu imene inu mumasapota, umwinimwini wa logoyo umafanana ndi kampani imene imapanga sponsor timuyo, kapena kuti dzina limene lili pa logo ndi zidindo zache ndi za kampani ya mwini wake wa timuyo? Ana Mulungu, ndingachezere kupita patali kwambiri, koma mundilole ana Mulungu kuti inu ndine tisirane pa mfundo imeneyi yonena kuti logo ndi zinenero, kotero kuti muphunziro limeneli taona malogo otumizidwa ndipo tanena kuti tizasanthula malogowa, koma ndimangofuna ndinenekayi kuti logoyo nchani pa yokha, kotero kuti mmene ndikumaliza ndaona kuti malo onse amene pali mpira amasogozedwa ndi logo. Ndiye pamutu umene wa logo ine ndiyamba ndikukutumizirani logo imene ndi mfumu ya malogo onsewa. Ndiye kuti mundime yachiwiri imene ndinene kuti ndi yachitatu mu maphunziro anga alero okhuzana ndi mpira, ndime yachinayi iyamba ndi mutu wakuti kodi mfumu ya malogo onse ndi iti? Malogo onse wamumaonawa mukalowa ku chipembedzo cha Satana amasogozedwa ndi logo iti? Pali logo ina yake ana Mulungu imene logoyo imakhala ngati ajambula ngati kantanda koma kopindika, at the same time amakakupasani munthu mu logo yomweyo akuthamanga. Logo imeneyi imapezeka kawiri kumasewera azothamanga, nthawi zina kukakhala olimpiki, nthawi zina kukakhala masewera a Commonwealth. Choncho pamene ndiyambe kupakasula za malogo, ndiyambira ndi logo number 1 imene ndikutumizireni, ndipo ndikatumiza chithunzi cha logo imeneyi chikhala kuti phunziro lake sinaphunzise koma kukhala koyambira ndisadayambe kutanthauzira malogo muwaonawa. Nditumiza logoyo kuti inuyo mudziwe kuti ku malogo onse ku chipembedzo cha Satana, malogo onse kumpira na ku football industry, mfumu ya malogo ndimene nditumizeyo. Ndi malogo ena onse ali pansi ndakapolo a logo imeneyo. Pamenepa ndifuna ndikuyambe ndikukupasani chithunzi kuti pa nkhani ya malogo iyi simukuphunzira zinthuzi kuchoka kwa munthu amene anaphunziranso kuchoka kwa munthu ku dziko lapansi lino mwawamba ayi, koma ine ndinaphunzira zinthuzi kuchoka kwa achaini ake amene amapanga zimenezi, amene ndi Satana ndi Yerekezi. Ndiye yembekezerani kumva mwatsatanetsatane zakutanthauza kwa malogo.
koma ndiyamba ndikutumiza logo yayikulu, manthu wa malogo onse ndi ameneyo. Ana a Mulungu, pamene ndikumaliza lerolo mundilole kuti ndipemphere kanthawi kameneka. Ambuye mukalemekezeke. Kumbukirani kuti mmene timatsegulira phunziro limeneli tinapempha kuti Mulungu mutithandize, maka kuti sitinalowe m'malemba, koma uwu ndi uthenga wa chidziwiso ndi umboni, ndikungowadziwisa anzanga za zimene Satana ndiyelekeze anatchera ku dziko lapansi. Kotero kuti Ambuye Mulungu mungotithandizira kutiwonjezera chidziwiso pamene tikuphunzira phunziro limeneli, pamene tikumalizanso mphunziro limeneli. Mundithandizire kuti abale amene angamve ngati chidziwiso, popeza sitidavundukule vesi lililonse mu phunziroli, koma tangoyikamo ngati chidziwiso chowakumbutsa anthu ku chinthu chochitika ku dziko lapansi. Mundilole kuti zowadziwisazi ziwatengere anthu ku chipulumutso, pokapatuka ku chikhulupiriro cha chipembedzo cha mpira, ndikuwatenga iwo kukhala ana a Mulungu. Mmawa uno ndikupemphera kuti aliyense amene atha kumva kutsutsika pa umboni wangawu, pa zofotokozera zimene ndangoyamba kufotokozerazi, zimene ndalekeza pa nkhani yokhuzana ndi malogo, kuti kodi logo imatani. Yehova atamva kuti sizikuyenda bwino ndipo akulunjika kwina, ndipo malogowa akwatsogolera kwina, malogowa akwaphunzisa, malogowa akwapanga modi kwachotsa ku chikhristu kwachita modi ku chinthu china, kapena malogowa akuthandizira kwapanga modification kwakonzanso, koma kwakonzera ku chinthu choyipa. Ndipo aona kuti inde tikusogozedwa ndi malogo, ndipo zimene tikulankhula zofanana ndi malogo, zimene ndimaganiza zikunditengera ku destination ya kumene logo iyi kuchokera. Ndipo ndikuona kusochera, ndikufuna Ambuye anthu amenewo mwathandizire manja awo amene akweza mmwamba, pamene agwada pansi Mulungu mwathandize. Tentigwada na Mulungu. Mulungu wanga, taona ni manjawa anthu amene agwada kumwamba, akaswiri masapota ampira. Lerolo ayamba kumva muphunziro langa loyamba limene ndazilankhula mu zigawo zitatu, kumva za chilendo zokhuzana ndi mpira. Achita kale chisankho choleka, koma kubwera kwa inu mwathandize kwapasa kumva kwatsopano, kwapasa kutembenuka mtima kwatsopano. Mmene agwada pansi mwalandire ndi kuachitira chifundo, chifukwa akuchita chisankho chokhala ndi kupembeza inu nokha, kusiyana ndi kugawaniza mizimu. Mzimu wina upite kumpira, chikhulupiriro china chipite kumpira. Mzimu wina upite kumapemphero, chikhulupiriro china chipite kwa inu. Akukana kugawaniza mizimu, akufuna kupembeza inu nokha. Kotero iphani mzimu wa mpira, iphani Juventus, iphani mzimu uliwonse ochita mwamakani, iphani Olympiacos, mumuphe Olimpiki mkati mwawo. Yehova ndinu Mulungu wamphamvu ndi wamkulu. Anyamata amene mwakuchokera ku Olympiacos mwathandize kwamasula mu ndende za Olympiacos, mwamasule mu ndende za Juvenal, ndembe za Juventus, ndende zoopsa za Jupiter, mwamasule kuti akakhala ana anu. Ndikuwapembezera ndi kuwapempherera kuti Mulungu okhululukira mwakhululukire monga mudachita ndine. Lero mmawa uno ndachipereka ichi ngati gawo loyamba. Mu gawo lachiwiri ndithandizeni Ambuye mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.